Kāti kua tae mai anō ki te wā e kōrero ai māua ko te mātanga hākinakina nei a Tūmamao Harawira, nō Te Tai Tokerau. Kāti, kia ora rā e hoa, tēnā koe. Kia ora e Tini. Kāti, na, tēnā kōrero mai mō te tākaro whutupōro i te wīkene i waenganui nā Blues me wai atu ki tō titiro ka pēhea te haere mai i te wiki i tīmata hoki nā, nā mahi hākinakina nei te wiki kua, kua pahure nei. Hmm. Pēnā hoki whakamuri i, ki tērā wiki, ka, ka tino hāmenehia te kapa kahurangi e te kaiwawao. Me kī pēnei he whakatūpato tēnei ki te katoa o ngā tīma o te whakataetae, i runga anō i te mōhio pēnā e kāre e tino tika ana ngā mahi i roto i te kēmu ka hāmenehia te tīma. Ki a au nei, kei runga noa atu te kapa kahurangi i roto i tēnei whiriwhiringa me kī, hoi anō arā ko te kapa Highlanders me kī i roto i ngā tau e rua kua pahemo ake nei, kua tamatū ake rātou, he kēmu kei te haere ake. Koinei tētahi kēmu āhua māharahara nei au, nā te mea kāre nā tāngata e, e, e noho hēteri ana i runga i te raine e mōhio tēnā kai roto te pōro, kai waho rānei, nei koirā pea te tao nā rarurau i, i te tao nā tākaro i kua hipa nei. Ā, me kī, kua, kua parahutihuti te haere o te kēmu, ā, i, i ēnei rā, he tohu tēnā a ngā kaiwawao e tika ana kia, kia pai ake Te mātakitaki mai i te whutupōro, koinā te mea nui. Ka whakahuri ināianei ana ki te, ki te kapa o nā Chiefs, ina, i, i, i puta i, i, i wikitōria mai, ā, mai rātou i tērā wiki, i nā Sharks, ko Awhikra ki te tonga, ka pērā anō te kapa Lions ki tō titiro? Me kī te kapa Lions, kua tohua rātou, me kī ko te rākau, ko te pune rākau tērā, kai raro tonu rātou e pūtu ana. Kāre au e tino pērā rawa āku matapae mō te kapa Lions. Kai reira tonu te kapa Chiefs, kotahi tonu te kēmu kai te toi, kātahi ka hoki mai ki te kāinga, ki Waikato, ki Kirikiriroa. Nō reira, akene pea kua āhua tītaha te whakaaro o te kapa Chiefs, ka e āhua mokemoke ana rātou mō te Mō te moenga i te kāinga, nō reira, kia āta tūpato te kapa Chiefs i tēnei wiki. Ko tētahi, okay, ko te topa tahi o te kapa Lions, a Carlos Spencer. You know, kāore a ia i hiahiatia e te kapa Blues, ā, ki ō whakaaro, kei hea te huarahi mōna i mua i tōna aroaro i roto i tēnei tākaro? Me kī pēnei, he uaua tēnei, tēnei kaupapa i runga anō i te mea, ko Carlos Spencer me kī tētahi o ngā kaitākaro me kī kai te toi o ngā rangi o te ao whutupōro e tākaro ana, e tino pāpouri ana te ngākau kua āhua koretake te haere o Carlos Spencer i ēnei rā. Me kī ko te take nui kāre i tino pērā rawa te pai o Carlos Spencer i, i, i tērā kēmu, arā ko, ko te āhua o te kēmu i Ingarangi. Mō ngā tau e ono, e rima pea Kua taha atu, kei Ingarangi a Spencer e tākaro whutupōro ana, kātahi te koretake o te, o te whakataetae o Ingarangi. Koinā te, te āhua, kāre, ehara i te mea he, he, me kī, he manu pīrere, he tama, tamaiti noa iho a Spencer e kao, he koroua, he pakeke, kāre i tino waea rā āna waewae ki, ki te āhua o te whakataetae Super 14 i ēnei rā. Koinā hoki te mate o tēnā tākaro, nē, tēnā kai nā taumata teitei, tino tangata koe. Kia ora.